Caffè de Palais Dicono Caffè de Palais Se la ricorda? Ah, il Caffè de Palais Ah, il Caffè de Palais Oh, Caffè de Palais Ma come vede ho la voce oppacca E quindi non canto Parliamo di altre cose Parliamo delle canzoni che il governo canta gli italiani Facendo credere che siano canzoni vere Io speravo che con Albano cantavi Dico la verità Vabbè, dai, mi preparo Allora se vuoi Prendo l'impegno Testimoni loro Dai, due mesi di tempo In primavera vengo qui E mi fai cantare Pure Conte e cantate insieme De Conte Mi hanno detto che è anche bravo Bravo? Sa fare solo quello Canta Sì Torni a primavera? Torno a primavera